Siraam on väga kasulik ost enne suuremat joomist. See aitab pildil kaua mees püsida. Kõik ja ma võisin alas korda ajada. Absoluutselt kõik. Ma võisin maad ärastada. Ärastada. Või ärastada. Ärastasid ära, jah. Sotsiaalabi anda ja võtta. Kõike võisin teha. Inimesed sõid Kerepa peo pealt. Kerepa oli nii võimas inimene. Oli. Kerepa oli suure kaadega. Poisid joome suure kaadega Kerepa. Mul olid sellised võimalused. Nii lolli valla vanemaga. Oli. Ma andsin paperi allkirjastamiseks, ta kirjutas kohe alla. Ta isegi luge, mis seal on. Ma arvan, et ta ei osanudki lugeda. Ma arvan, et peame siia senja ette ehitama, kui seda küla tuleb siia lapsu. Ma arvan siia põrata. Sa surid ära või? Poid, Kerepa suri ära. Ma maksan. Mis asi? Ma maksan. No mille sa maksad? Ei ole, ei ole. See on mingi ametnik ja värkse. Lõuna ajal lülitusi une taimeres. Automaatika. Kus? Ma maksan. Maksa kätte. Mina maksan kätte. Magab, eks ole. Ma siin põrada kütte võib vaja. Läheme.